Thaina mamangayda lairabi lukhrabi mama amaga magi machanupa pakhang amaga leirami. Ibungo, nangse onthokna sutankre. Thabak mana amata susuningde. Napunsido mi oiraroi he nangbo. Mama na hek indriba makai thabak amata chatte. Lukhrabi mama na migi mayumda chattuna thabak sui nomi. Mama na thabak suba chatlo hairabasu mahakna yaba kauba leiramde. Aishe sumaina sum laibana di oiraroi langphai chattuna laibok chang yenglurage Ima ngasidi tan taret khakta hobiu laibok chang yenglage langphai chattuna sel taluraga lairaba hawdoknarage ima Hoi hoi. Ima, ay chatlage. Amukta inbiyu. Aibu tariat sigi manungda karamba hana chasige ahanbasi hana chasira natraga mathangisi chasira atombisi oina chasira natraga tariat makse loina charasira Is kamdauni sidi nupa sina ikoi taret pu loina sathoki batare ai de ki bana loire phare ai khoi puna nupa sigi manakta changlasi aduga ai khoi bu jabi ganu kanbiyu haijarurasi he nupa nang ai khoi bu jabi ganu Nangi punsi adubu awat apa leiroidaba thou haibada thokpa pot ama pirage aikhoi taret ki thawai dadi kanbiyu ba Nangna apamba posak ama hekta hairaga hameng asida hekta phu apamba posak ado khotakta phangani Phare phare adudi ay amuk chatlage Ish, numit taakibana haledana. Phare, aadu uriba yumsida changshinduna hekta lairurage. Tada, ay ngasigi ahing simadang tadagi yumasida ahing lekchage numit taakibana hanbadagi ay yumda hanba ngamdre Hoi hoi yani ibungo sango lao imung asi yamna lairaba imung ama oire phare ai hameng asi chang yengba oina ngasigi mathelse aina ngamlage tada ngasi numidangi chana thaknabadi karimta wabiruranu aina thokpa sinjarage
pukham ahum tengkot ahum khakta thaurang tawbiu chak inchang tho'o Katan nupa aduna haming aduda chaina ahum lakkan khraga haw khraba cha insang tholakpadu ubada matai manaw ani adudi haming adubu pambana kalakpana loirami asumna chak ising chanaraba matung katan nupa aduna tumlingaida lairaba matai manaw ani aduna tuminna mitrangi haming adubu lauthokuna makhoigi icham chamba haming aduga onthoknarami aduga mitrangi haming adubu makhoigi kaidalo sinduna thanami asumna nongale katan nupaduna icham chamba haming adubu mitrangi haming aduni khalladuna puraga mayumda chatkirami katan nupaduna chaina haming adubu phuwa yaba phurabasu haming adudi icham chamba haming oibanina karimata tholaktri mahakna haming adubu hanjin hanjin phurami asumna heloi taret aduna amuk pirakhiba thengu amadi thauri adubu puduna amuk halaklami ngarang chap manana ngasi su amuk ngarang ahing lekhiba mafam aduda amuk su changlai asumna katan nupaduna tumlingai matai manaw anidu lona changlaklaga katan nupaduda kari kari mitrangi poche yauribano haina yengwa lona changlaklami Ima nacha langphaidagi halak e Haima, icha halakledana. Ima haujikti ai khoi nungairadawni nachana purakliba hameng ase achamba hameng nati thok o haiba thokhanba ngamba mitrangi hameng ni Kari haiba ibungo. Mitrangi hameng ni haiba. Matau karamna hameng asibu nangna puraklibano. aina langphai chatpada heloi taret thengnai makhoi taret na hameng asi aingonda pirakpani ma yengoi ma haujik chak insang mathel ama thokhalage chak insang tho'o Ibungo, yare to. Hameng adu soidana siba tare. Adumna phuba haunadene he. Masi pumnamakse heloi taret aduna nangonda namthak tawrakpani. phare ima ai laman khumge kabo khoidum taret khaktaga tabiu Hoi hoi ibungo. Asumna hanagi matawgumna mama aduna kabok taret khaktabiduna macha katanda piraduna macha adubu inbirami kana hana sasige ahan hana sasira atumbi se hana sasira phai ngasi di khangani do loina mak hek cha thokke hai heloi taret nakhoina aingonda oidaba ngangliba karigino hameng adu karisu thokte aingonda namthak tawbagi ngasi noi taret mak aina loina cha thokani nate nupa aikhoigi thawaidadi kanbiyo ngasidi thengu amaga thauri amaga pirage tada ai ngasigi ahing simasu lekchaba tare Hoi hoi, sango lao. masigi angang sina nahandi yayoi bahaming amo puraga lakpani ngasina mo kari purakli bajano
ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ 이붕어, 아이코이 뭐 아무것도 ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯩ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯗ, ꯍꯥꯃꯦꯡꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯆꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏ 이붕어. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯇꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯇꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯇꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.